Halleluiah. Tuni i tengah kong din theih lungdam ahi a, biak tung lo na sia maw. Thumanna hi na. Tuni a kong gen dia i Lai Siangtho bel tawi na hang sim lo di se ve. Hih sungah ka hih di teng koih ka cianga. Tuni nunga U Khai non vaiba short speech cin. Vaiba kei le ka min nom a cia kei zong nuam pian e. Nuam pian in. Bang hang hiam cih leh ka gen nop zong om pian in, kei zong kia mahmah in ah thu zong ngen in, kei le kei a Pasian phat in ah thu ngen in, tuni a kong gen dih pen kei beng hing ding hi lo in, ka neih Pasian tawh ding khawm ka hih man Jesu min ka phat hi. Tuni a kong gen dih thu ahih leh mi phat zong nei lo ding, Pasian thu ahih manin ah hoihtak na ngaihsak le cin uh cing, thum nuam ing. A thulu bel guan nai khang maw? Hello, hello. A thulu bel guan nai khang a hang i Lai Siangtho bulphuh dinga ka teel ahih leh Matthai lian 6 a neu 33. Thudang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna na zuih theih nading uh thupi ngaihsut masa zaw un. Tua hileh hih na kisap dangte khempeuh zong piak thuah veve ding hi. Amen. Halleluiah. Tuni in ah hih Lai Siangtho i et tak ciang bang ci hiam cih leh, thudang khempeuh sang Pasian ukna le ama deihna cih tak ciangah Pasian lungkimsak, Pasian zong photphot lehang a dangte pen hiah a dangte pia veve ding cihna hi ve. En, tua kithei kha loin pilna khawng ci mai ni a, i lungsum le pai ei i ut thu tawh mawk zonin Pasian phawk kha lo i tak cianga tuate hang pen a nungah kisia veve maw. A hang hih lai-ah a genna pen Pasian i deihna zong masa photphot leng hih a dangte pen piak thuah veve ding cihna hi. Amen. Halleluiah. Tuni pen gen ziazia ni ngei. Ina, Matthai lian 6 a neu, Matthai lian 6na sungah en lehang, Jesu'n a genna, vana a leng vasate nong khai tuh lo, ansa la zong koih lo hi napi in, vana na Pa un amaute nek ding pia kitasam-sak lo ding ci mawk ahi ve. Halleluiah. Lai-ah bang ci hiam cih leh, vana leng vasate in zong bu nei lopi in. Amen. Topa'n pen amah na zon nak leh hong tasamsak lo ding ci pen a gen nuam hi. Bang hiam cih leh tun ciang pen i Khristian ten pilna zongzong mah hang, a hanghauna zongzong mah hang, a diakdiak a ei pawlte pen bang ci hiam cih leh, pilna, nu le pa'n Pasian nak zon mahmah hang tate pen pilna thupisak mahmah in, Pasian Kha Siangtho pianthakna thupisak lo hi cianga tate khantoh cianga amah a tunna, a tunna va tung lele. Tua pen bang hang hiam cih leh Pasian hoih, Pasian i deihna zong masa lo hi cianga hi. Tuni in ah ken kong gen nopna Zion tate Pasian hoihna zong masa ding zaw ning. Bang hang hiam cih leh tuhun ciang pen numei le pasal zong kithei kha nawn lo maw. In dahhuai mahmah hi. Diakdiak a ei pawl sungah dan a om loh na hi, a om le zong, dena ka cih dan a, nu le pa'n, en, nu le pa'n amau hun lai-a Pasian nak phan mahmah in, tate pil nading, tate hoih nading cin, sum le pai hauh nading. A hang tate a don man lo hiam, bang dan hiam, i muan penpente na leng zong i et ciang hi ci a ve maw. Tua pen bang hang hiam cih leh Pasian i deihna zong masa lo hi cianga, ahi a nunga ten hih masa hi cianga, tun ciang leh hih dante pen a kikhel ding hamsa e maw. Hamsa lua e. Hih a Lai Siangtho sungah bang na ci hiam cih leh Pasian deihna zong masa le cin hih a dangte zong piak thuah veve ding ci hi. Amen. Tuni lai-ah Martha le Mary te i tangthu en leng, Martha pen, Jesu pen Martha te in ah tung in ah, Martha pen buai lua e, leitung bang teng sem hiam zong kigen sam kei in, buai lua in sum le pai zong ai kei inn le lo, aman ama buaina pen a tuam ci pang ni. Tuni a ka nek ding ai kei ka sum le pai zong nei, ai kei pilna siamna tate i bang hih ding teng na buai kha mahmah in. Ahi zong hia Mary et tak cianga Jesu khe kei a tu in ah Topa thugente ngai in ah, Topa mah thupisak in ah, i Mary bang pen etteh tak mahmah in ah ei thumte in ah. Tuni in ah Zion tate i zon masak ding pen tua Pasian thu hi. Sum le pai hauhnate pen thupi lo a ci keng, pilna siamnate. A hang tuate pen Jesu na muh taktak nak leh aman piak thuah veve ding a ci a gen ngam hi. Halleluiah. Tua in ah paisuk kha ning. In ah Martha pen a lunghimawhna tam lua. Pasian na mu kha lo ahih tak cianga a lunghimawhna na tam lua in, Mary ahih leh Pasian mah nambat khat a koih in. Halleluiah. Amah a kisam masa penpen amah natna zong ahih cianga Pasian lungdam mahmah e. Martha kiangah, Martha, Martha aw, nang na hih leh na lunggimna tamin, ahi zong a kisam taktak pen Mary in a sem hi, ci-in ah, tu-in ah Mary bang a i nuntak theih ding a kithanthawn hi hang. Tua ciang a nuai-ah Zekhe tangthu ngen pak leng, en pak leng. Zekhe zong amah pen siah dong tax a man lo a late khat hi-in ah, tax a lakna hang a hau zo ci ve a, a Lai Siangtho sungah hau zo in amah pen thuman lo, mite in a lipkhap ci mai, mite in a muh theih lo hi mah leh Jesu pen Jericho khua hong lut tak cianga aman zong na mu nuam e. Jesu pen bang dan hiam, hih Jesu paina hang kia ding phattuamna om ding hi ci-in amah pen a tom hi mah taleh, a mai-ah bel mi tampi in dal ding e maw. Ei zong i nuntakna mite in zong dal thei. Hauhnate maw, i sum le pai maw, i sangkahna maw, bangte in zong Pasian tawh i kizopna hong dal thei e. A hang aman Pasian tawh kimu leh pen a nuntakna kilamdang ding hi ci ahih manin ah, a mai-ah va pai khol in sing tungah va kai in. Tunin hih Zekhe tungtawn i et ciangin ah, amah zong ama ding hamsia mahmah ding e maw. Ahi hang ei tua dan dinmun zong hi lo ve, tun en an i deihdeih ne in mawtaw hawl in, inn i deihdeihna om in, Pasian i mangngilh khak ding pen poi mahmah sa ing ei, Zion tate. Tua in ah Zekhe zong theithek tungah va mapai in, Jesu na muh tak ciangah, Zekhaia aw, hong kumsuk in, manlang tang kumsuk in, tunin na inn ah kong tam ding hi ci. Tua laitakah pen a nungzuite in, mawk peuhmah hi takpi ding maw, mi mawhpa in ah Jesu tung ci. A nungzui, mipite bang lamdang sa lua e maw. Tunin ka gen nop in ah, mite in bangbang ci zong, amen. Mite in bangbang ci zong, Zekhe dan in ah i lungsim takpi na zon leh Pasian na nuntakna hong khel ding hi a ci nuam hi ing ei. Zekhe zong mi mawh hi in ah, tuni ka gen nop thu in ah, i pilna siamna i neih hang Jesu i neih kei leh a mawkna, hauhna i neih hang Jesu i neih kei leh a mawkna hi ci i pante cing pang ngam ing. Tua ciangin ah, a tawpna lamah pai sung ning in ah, thu um tate in tu hun ciang a diakdiak kha hun ahih manin ah Kha Siangtho pen kisam lua mahmah in ah, kei bang kha baptaina ka ngah tak ciang Kha Siangtho tawh kidim ni pen ut cih takah ut hanciam in zong kidim takpi e. Kha Siangtho tawh kidim leng pen maw a nop dan, worship khawng zong, la khawng i sak ciang ei hanciam khawng zong kul lo e. La khawng Pasian la a kisa bangbang ki-feel thei e maw. Tun tu hun ciang pen Kha Siangtho tawh i kidim ni pen poi, kisam penpen hi, bang hang hiam cih leh Kha Siangtho in mihing lungsim khelna, mawhna hong phawksak thei hi, tua Kha Siangtho bek hi. Tu hun ciangin ah Pasian tawh i kizop nadingah Pasian, ama Kha Siangtho, eite ama Kha Siangtho hong nusiat, Lai Siangtho simna khat nei ning, John 14, a neu 26na. Ahi zongin Pa in keima tangin a hong sawl ding Huhpa Kha Siangtho hong tun ciangin note tungah thu khempeuh hong hilh ding a, note tungah ka hong gensa thu khempeuh zong hong phawksak kik ding hi, a cih pen kei a din mansa peuhmah ing ei. Nidang a i siate in a thu gengente ahi zong hiah, ka pa zong hun bawl ciang gengente khawng zong, a thakin kilo mahmah e. Tua hi tak ciang pen Kha Siangtho pen Pasian pen a nei taktak kai ve maw cin, kei bang Pasian phatphat in, mi in bel a kapkap khawng sa thei maw, a kei a nuam lua a kap e. Hi, ciang Johan a lian 16, a neu 13 pan 14 sim leng, tua ahih manin thuman hong lak ding Kha Siangtho hong tun ciangin a kibang mah in ah, thu khempeuh aman hong hilh ding a, ama ngaihsut tawm thu hong gen hi lo a, ama tungah a kigen thute, a hong tung ding thute a hong gen ding ahi hi. Amah in keima gen ding thute note tungah hong gen ding ahih manin Pasian pianzia in ka neihna hong kilang ding hi. Halleluiah. Dena ka genna la to kik pak leng. Pasian pen mihing, Adam le Evi a bawl a, pasal le numei a bawl a ve maw. Tun ciang dena ka cih dan a pasal le numei zong kithei mel nawn lo in, tua pen dahhuai mahmah sa ing. Taten i naupangten amau sang ka in pilna sin in, a sang vua bang teng en sin ci en kithei lo e. Pasian pen a kikhem zo ding hi lo. Pasian pen a mit tawh zong tawh lo, aman pasal le numei pen a bawl ngiat e ve, Adam le Evi. Tun ciang a, Pasian thu tawh kikaih lo tampi tak om in ah, a diakdiakin ei thumte sungah zong om le zong tuate en thungetna tawh hawlkhia khia ding hi hang. Ciang a tawpna ah Lai Siangtho simna nei ning. Paunak a lian 8, a neu 18. Piakkhiat theih dingin hauhna le minphatna, daupaina le matutsak zawhna kicingin ka nei hi. Amen. Hih pen thukhupna ding dan hi in ah, Pasian i zon nak le aman hih piakkhiat theih ding hauhna, minphatna, daupaina, matutsak zawhna te a kicing nei lua hi ci. Kiatna khempeuh Topa minthanna hi ta hen.